Үтө күнүнен болуқтун күндік дөмміт олықтақтыры, онна Инстаграм көрәтшілері. Үтө аламай күнүнен күнді доғыттыр. Қахан қанны бағарар, опсаства олығыр оскола солтата олы сүрдік. Оны қытары кем кәдді, очурда қолық, учуталықтан иддир еппетнеге күнтен күн сытыр қайын ехер. Оларын, оскола сылас кынатын анныгар ителі біт жон, оғыс астарын аргыстарыгар, үйереппет учуталларыгар, үйеләқ мақталларын оскола чоранын кытары дуары хайардырығына, урукку сыллар түгәхтәриттен билинге кемге жері намарабат, умуллубат. Өктім нәлегер үтіе собастақтық, үлелән аспыт, ытыктабыллах ветеран учуталлар бытын. Билигин айымнелақты күләли сылджар күнді учуталлар бытын. Учутал күнінен ититик истиңнек әғәрдәлі бет. Үтө күнүнен күндү учуталлар бытын, барагытын, учутал күнүнен ити истиң әғәрде болуқтун. Ие дойду бут саңаттан саңа көлөнелерин сырды колоққа тақсалларгар, аргыс, сиржит жоммутугар, эхияқа үләғатигер үрдүктен үрдүк ситихилери, жанырдақ өренәтчилери, тозалақ қотугар жолу кытанақ доробияны бағарабын. Үтө кәһәннән күндү ытык мааны кәрәға сырдыкка буйыр учуталлар быт, әһегини барыгытын, өренәтчилер аттырыттан ититин истинник әғәрдәлибет. Бағараты ие бұ ырханылатыр үрдүк ситихилери, кытанақ доробияны үс олықдур жолу саргыны. Поздравляю всех тех, кто несет в наш мир свет в виде разнообразных наук, учений и знаний. Людей, которые посвятили свою жизнь тому, что закладывает в голову юного поколения не только азы образования, но и принципы, ценности и приоритеты, которые должны быть в сердцах добропорядочных граждан. Знание – это самое ценное, что есть на планете. Спасибо вам, учителям, за то, что передаете их нам, воспитываете нас и всегда с теплом относитесь к каждому ученику. Желаем вам благополучия и успеха, который непременно должен присутствовать в жизни каждого из вас. С Днем Учителя!